Ia gimikkon rabarna, so·na. Dam·e jatgimin rabarrang. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa channel-ona. Ian angni gital channel ong·a. Dake skangrangnibang anga channel bang·en tariachim, indiemungba ge·saba, you know, ge·sakoba name, manede consistent ong·jamo. Ge·sa tarigen, ge·sa galchipgen, ge·sa tarigen, ge·sa galchipgen dakaia, dakemingna da·o anga dingtang channel taritaiaha, dakemingnade. Ian angni skanggipa vlog ong·gen, dakemingnade darangba uijomo. Dakemingnade angni bimung Doli ong·a, anga Garo Hills. Ia chingni bari, ia chingni bari, manede babani bari, gue bagan. Uno chingni nok dongachim, indiemungba guerang dongpengani a·sel nikjaha. Dakemingnade chingni bochini nokchi rona re·angenga chinga. Uno kosako donga. Uno kosako. Iako neng·a, iako da·o doenga. A·ding ong·ani gimin. Hai, let's go. Dakemingna angni vlog tarianio manede quality video, camera-ni quality namjanaba donga. Mainanoba anga front camera-chisa ka·enga. A·selde andake ki·sangate ka·a ong·ode angade, basakobade gitokkosa man·ataia, basakobade ia strap, basakobade sko dake. Uni gimin anga tarija. Maibachide back camera-chide, indiba back camera-ni maiba quality bilongen amade nambatachim. Indiemungba anga front camera-chi ka·na namnokbaiamo. Ki·sang mikkang mai donga, gimikkon nikna man·a. Okay. Neng·a sokbaengaha. Nok nikatengaha. Dakemingnade da·alde Sonibar sal ong·a. Weekend ong·a. Dakemingnade chingade pangnan Sonibarode indin choisa roara roaia. Nokko aratpila aro maiko daken. Indin rona nangaia, rona arataniko anga video tarirosengamo. Dakemingnade ia chingni rubber bagan. Rubber bagan, rubber. Iakode ratjakon. Rubber ratgiparang bon·e bon·e ratja dera. Babana agane on·gen. Sengbo ama. Ia ke·an chingni rubber. Ga·di ra·manaha a·selde uni giminsa na·simang bang·e nikjaenga ga·diko. Ga·dikode ra·emingna dim·anaha. Angkode Angni salbagipa. Ia gimikkon rubber-na so·na. Iarang rubber jatgimin. Oi. Oi. Dam·e jatgimin rubber-rang.